Улаан-Үдэ хотодо «Амарнаб, уншанаб» гэһэн түрүүшын ном уншадаг газар «Юбилейный» гэһэн амаралтын сэсэрлигтэ нээгдэбэ. Сагаалганай баяр ёһололой хэмжээндэ энэ үйлэ хэрэг хотынхидта онсо бэлэг болохоһоо гадна, ажаһуугшадай эгээл дуратай амаралгын газарнуудай нэгэн болобо ха юм. Манай энэ номой санай ажалшаднай ехэ юумэ хэнхэй байна. Манай соёлоймнай ажалшадта ехэ бүхэ хүнүүд байна гэжэ хэлэхээр. Иимэ түрүүшынхиеэ бүхы Росси гүрэндэ энэ иимэ гоё юумэ хэжэ байхадамнай эгээл урда алхамжа ябадаг хүнүүд байна гээшэл даа. Эндэ зохидхоноор һуужа амарха дулаасуулдаг оньһотой һандали, буряад, ород уран зохёолой, хотын хизаар ороной шэнжэлгын классическа, үндэр жэшээтэ зохёолнуудтай номой шэрээнүүд табигданхай. Каждый житель может сюда прийти и прочитать эти сборники. Также у нас в электронном виде будут представлены книги о героях Великой Отечественной войны именно в Бурятии. Капсула дотор байһан юрын номуудһаа гадна Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой санда байһан томьёотой тэмдэгүүдтэй электронно номуудые уншаха арга үшөө бии. Хүн зоной ухаан бодолоороо амаржа, түрэл нютагайнгаа түүхэ, соёл шудалжа, шэнжэлжэ байхын түлөө энэ таһаг бэлэг болгон, Улаан-Үдын захиргаан бэлэг барижа байна гээшэ мүнөө. Эндэ ном уншадаг газарта уласаймнай ажаһуугшад ухаа бодолоороо, сэдьхэлээрээ ном уншажа амарха аргатай болобо. Номой капсулын нээлгэ Улаан-Үдэ хотын соёлой ажабайдалда шухала үйлэ боложо, ажаһуугшадта сүлөө сагаа аша туһатайгаар, дуратайгаар үнгэргэхэ арга боломжо болобо. Байгалма Тудупова, Валентина Гармаева, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.